tardi nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi cu boso por ta sintonisando Solucion TV den e programa Dialogo Universal, presenta pa boso sirbidor, mi persona, Eduard Yanga. Y tambe manera semper nos tin un invitado special cual ta acompañando mi awe tardi, kende ta Melvin Sencha. Y tambe nos ruman Edmond Isidora Boyce riba camara y pantaya cual nos ta trece e programa hunto. Awe tardi nos a intitula e programa Mundo Geopolitico Religioso Totalmente Corupto, Influencia p'e Dragon. Sí, vidente oyentenan di Solucion TV, awe tardi nos titulo ta Mundo Geopolitica Religioso Totalmente Corupto, Influencia p'e Dragon. Nos ta hopi contento pa boso sintonia y manera semper den prome cuminsamentu semper nos ta pidi presencia di Dios y awe tardi nos ta hunto cu Melvin Sancho kende nos ta duna e oportunidad semper e bishitante pa e habri corazon pa nos. Bon tardi Melvin. Feliz tardi pa bo tambe mi ruman. Pas di Señor sea ku nos, anto kontento un bia mas di por ta huntu ku bo den bo programa. Amen. Nos ta disba nos kabes sera nos wowo den reverensia i nos ta ora. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. Mediante bo Yu, Cristo Hesus, Señor, bo serbidornan, un bia mas ta bo dilanti, Señor, pa roga bo presensia di bo Santo Espíritu, pa e por rekordá tur lokual ku bo a papia ku nos, pa nos por divulg'é via dje programa aki na tur esnan ku nan kurason ta inkliná na bo. Amèn. Tantu ruman Boise riba e parti gráfiko, nos ruman Yanga komo e ku ta produsí e programa, i bo serbidor ku ta kompañ'é yena nos, Señor, ku bo Santu Espíritu hincha nos, pa asina, Señor, nos lo nos lo papia semper bai di akuerdo ku bo boluntat. Tambe nos ta pidi bo kariñosamente pa bo por impreshoná mente di tur esnan ku ta skucha, pa nan por tin e komprondementu i huntu ku e komprondementu, Señor, nan haña e sabiduria tambe pa por praktik'é tambe den nan bida. Aleluya! Nos ta pidi bo kariñosamente keda ku nos awor. Da nos bo Santu Espíritu, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen, amen. Masha masha danki ruman Melvin. Kontentu ku bo kompañerismo tambe hopi tardi den e programa Mundo Geopolítiko Religioso Totalmente Korupto Influensiá p'e Dragon. Boy si, kontentu ku e plachi bunito ku bo put aki pa e personanan por mira. Anto nos ta bai kuminsá e programa pa asina nos por permití Spiritu Santu usa nos pa trese e bèrdatnan aki. Eigentlik e mundu korupto influensiá pa e dragon deskribí pa Hesus meskos ku e dianan di Noe. Dianan di Noe kaminda deluvio mester a bai bini, e ta bisa den Lukas diesshete, 26, ku meskos a sosodé den dianan di Noe, asin'ei lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende, kemen den dianan ku Hesus lo bai manifestá. Anto pa nos por komprondé esei, vidente oyentenan, nos mester bai bèk na prinsipio. Esei ta mi semper ta bisa ku bai bèk na prinsipio, pasobra si bo no sa na kiko tabata sosodé na prinsipio, bo no ta komprondé presente te pa bo prepará pa e futuro ku lo bai drenta den dje. Anto e ora Génesis seis diesun ta bisa, Awor tera tabata korumpí den bista di Dios, i tera tabata yen di violensia. Anto Dios a tira un bista riba tera, i mira, e tabata korupto, pasobra tur karni a korumpí. Ke men nan kamindanan riba tera. Esaki mirando kumplimentu profétiko di loke Hesus mes tambe a revelá den e buki di Revelashon na Juan, Revelashon unu, unu te tres. I tambe Revelashon diesseis, 12 te ku 14. E revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. El a manda esaki na e komuniké pa medio di su angelnan su sirbidor Juan, kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra tempu ta serka. Sí, nos ta biba den un era kaminda e tempu di binida di nos Señor Jesucristo ta serka, anto el a kompar'el ku mesun kos ku e dianan di Noe. Anto p'esei nos ta kompará Noe su dianan ku nos dianan. Anto Revelashon dieseis 12 ta bisa, E di seis angel a basha su kòmchi riba e riu, gran riu Eufrates, i su awa seka pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon i di e profeta falsu i di e, no, i di e bestia i di e profeta falsu tres spiritu impuru manera sapu dori, pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuni nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Vidente oyentenan, tin un preparashon ta tumando lugá den mundu ku Beibel a deskribié, Hesus a revel'é, ku profétikamente nos no por gaña nos mes pasobra tin un preparashon ku ta totalmente kontra e Dios Todopoderoso. Awor ta tres podernan ku nos ta mira ta manifestando. Unu, promé, ta e dragon, di dos, e bestia, kual e dragon mes ta duna outoridat n'e bestia. Anto e di tres, ta e profeta falsu ku ta representá unidat òf union di religionnan ku tabata protestant ántes ku awe ta wòrdu enserá den un bloke ku yama e komunismo. Tur esakinan ta e predikadornan falsu den mundu. Bestia ta representante di reinonan, di akuerdo, reinonan geopolítiko ku ta lanta den mundu, etsetera, di akuerdo ku Daniel shete diesshete. Sinembargo, na e versíkulo mas dilanti, na unu te ku tres, e ta bisa e bestia grandinan aki ta kuater rei ku lo lanta for di tera ku Dios a revelá den vishon, den un soño, na profeta Daniel. Anto esei bo ta mira el den Daniel shete, unu te tres. E ta bisa den e promé dia di Belsasar, rei di Babilonia, kual e leon ta representá riba e plachi ku bo si ta mustrando bo. Daniel a mira un soño i vishonnan den su mente ora e tabata riba su kama drumí, miéntras ku e anto el a des el a skirbi e soño i a duna siguiente resúmen di dje. Daniel a bisa, Anochi mi tabata wak den mi vishon i mira, kuater bientunan di shelu tabata turbulá. E bientunan aki ta e e gueranan ku e nashonnan ta lanta un kontra otro. Den e laman grandi, i e awa ku ta laman grandi nan ta representá tur tribu, nashon, lenga, etsetera, ku ta sali fo'i dje laman. Ya, kada un tabata diferente for di otro. Mi ta want'é un ratu te akinan vidente oyentenan, so mi ke pa Melvin duna algun splikashon di loke e tambe. a mira den e parti aki? Bon, danki ruman Yanga. Na mi kuminsá na e parti ku bo a kuminsá di Lukas ei, ki Kristu ke bisa nos? Ku nos tambe awendia nos tin e privilegio i e deber di permanesé alerta i opservá e señalnan pa sabi ora Kristu su binida ta serka. Amen. Esei e ta bisa nos. Esei ta unu. Nos ta atvertí pa no sigui den nos trabounan habitual i plasernan akostumbrá sin konsiderá e apsoluto señalnan dje regreso di Kristu. Oke? Anto ya nos sa e pida ki ta pa falta di perversidat, karni ku la korumpí, idolatria, bistio i práktikanan di maldat flagrante públikamente hasí dilanti Dios, a provoká Dios na rabia i a kousa diluvio. Amen. Oke? E otro den pa papia di Revelashon kapítulo un versíkulo tres i tambe dieseis, diesdos te ku dieskuater. I men e buki di Revelashon ei mester wòrdu studiá ku temor reverente dor ku e ta wòrdu skibí komo instrukshon i komo un privilegio pa esnan ku a alkansá di biba den e fin di mundu. Amen. Pa motibu di su revelashon na mundu di loke tabata, loke ta i loke pronto lo sosodé. Esei Amen. ta e buki di Revelashon. Ke men di anto ta Dios mes a duna un revelashon di Kristu mes, kende a baha bin abou pa duna Juan e, pa Juan e por revel'é na e iglesianan. Aleluya! Masha masha Ok. danki Melvin. Ke men di nos ta mira vidente oyentenan kon Melvin ta resumié pa bo por komprendé. Anto e kuater bestianan aki ta e kuaternan ku bo ta mira ku bòisha e buta akinan, Sí. kual e leon ta representashon, e leon ta representashon di Babilonia, e ber ta representashon di Medo i Persia, anto e e leopardo ku kuater ala, ku kuater kabes ta representashon di Gresia. Anto Daniel shete, versíkulo shete, Despues di esaki mi a sigui wak den vishonnan di anochi i ata, e di kuater bestia spantoso i teribel i sumamente fuerte. E tabata tin djentenan grandi di heru, el a devorá i garna i ku su pianan el a trapa loke a keda. I e tabata diferente for di tur e otro bestianan ku tabata promé kuné. I e tabata tin dies kachu. Esaki ta e dominio imperial romano katóliko. Ku ta di kuater. Kemey no ta tin un bestia riba mundu pa deskribié. Anto ora e mester a inventá un bestia. Manera un dragon ku ku dies kachu, etcetera. Awor mi ta komprendé ta dikon tambe e invenshon di dje ta manera un dragon, ke tabata tin dies kachu, i for di su dominio imperial a pasa over e ora ei pa un dominio papal. Sinembargo mi ke bisa bo ku babilóniko representá komo leon na versíkulo kuater di Daniel shete. No, E sí, sí, imperio, kuater imperio, mes, no? sí, kuater. Einanan Dios ker a revelá e komienso. Revelashon ta Daniel shete bintitres tambe ta papia di dje. Ok, E di kuater bestia ke ta un reino. Bon bon. Ke men ke ta un reino ku lo bini despues tur e promé reinonan ku mi a mustra bo hoy. E promé tabata manera un leon, e tabata tin ala di águila i a sigui wak te ora su alanan a wòrdu ranká afó i el a wòrdu hisá for di suela i poné riba dos pia manera hende. Esaki ta Babilonia di pasado. Anto e pide i ta dis pa e nan so o ku e lo la lanta puta pará manera riba dos pia manera e plachi ta mustra nos ei. Amen. Ta indikando ku e leon ei a pèrdè su kualidatnan distintivo ku e ta tin, pero tambe e ta simbolisá Nabukodonosor ora ku Dios a kita su poder i su rasosinio pa durante shete aña. Bon bon. Pero tòg el a bini bèk. El a bini bèk pasobra el a rekonosé Dios komo e úniko Dios berdadero. Hopi bon, Melvin. Esei ta bunita pa evidente oyentenan haña sa. Ku apesar di tur kos, e sí a rekonosé e Dios berdadero. Mi a sigui wak te ora su alanan a wòrdu ranká afó, esaki ta e parti ku Melvin a bisa, i el a wòrdu hisá fo'i suela i poné riba dos pia manera hende. Tambe a wòrdu duná na dje un mente humano. Sigui p'e ber, ku ta Medo, Persia. Despues leopardo, Grecia. Aki nan bo ta mira e plachi ku boisi ta buta. E ta buta sea ta capi tanto ta capitulo Daniel 2. Tambe ku Daniel 7 i Daniel 8 pa bo por haña un descripcion kon Dios a a revela for di den Babilonia te bai yega na nos ultimo parti ku ta e futuro. El a visualis'é a base dje statua ei tambe, e Amen. kuater imperionan. Sí. Ta e oro, Babilonia, e plata, Medo i Persia, e bròns, Gresia, anto e pianan ei ta representá e di kuater bestia ei. Ku ta e pianan di heru. Eksaktamente. Anto e ta dos pia tin, ke mende e parti oksidente i oriente dje Imperio Romano. Amen. Danki Melvin. P'esei mi Ante ta e kachu kontentu. chikí ku la lanta nos ta bañ'é den e dedenan mas abou. Ok, ok. Pa evidente oyentenan por komprondé kon spantoso i teribel e tabata ta ku su dies kachunan, kual ta e dominio di Roma i tambe e. E otro reinonan E ku la reinonan di Europa. Sí, Ya. esa Ku, diesnan tabata. sí, ku tabata yud'é den su dominio. Dus, nos ta mira e ora ei, e tabata obrando atraves di e kachu chikitu despues. Ku e sentido ta bisa ku ta papado. Laga nos resa e ora ei Daniel Exacto. shete, versíkulo ocho, diesnuebe te ku bintitres ta. E ta bisa, Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro kachu, un chikitu, a sali meimei di nan, i e tres di e promé kachunan a wòrdu ranká ku rais ku tur su dilanti, i ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. Versíkulo diesnuebe ta bisa, E ora ei mi tabata kier a sa e nifikashon eksakto di e kuater di e di kuater bestia, ku tabata diferente for di tur e otronan. Masha spantoso mes ku su djentenan di heru atrobe Melvin videntenan e heru ta presentá. Bo a mustr'el e hoy den e pianan di heru. Anto si hendenan Google nan ta wak e úniko reino representashon di heru via via Facebook bo ta mira ku e ta referí trobe na Roma. Ya. Dus pa pa hende no kere ku nos ta papia kos ku tur kaminda bo por evidensi'é. Amen. Anto e ta bisa tabata spantoso ku su djentenan di heru i su uñanan di bròns. Mi ke para ketu tambe riba e uñanan di bròns pasobra ta pa medio di e imperio Romano. No, no. Grecia. E imperio di Grecia ku tabata representashon di bròns ta djeinanan el a bini bin forma komo imperio riba mundu. Despues ke kuater, sí. Bèrdat, pasobra e traspaso di e poder mundial pa Roma a keda kla ku e inkorporashon dje teritorio di Alejandro Magno for di Masedonia te ku Eufrates na e aña 30 promé ku Kristu. Hopi bon, Melvin. Dus pa vidente oyentenan por komprondé ku tur loke nos ta bisa nos ta komprobé. E tabata devorá di garna i trapa tur ku su pianan, tur loke a sobra. Kemendi no ta tin imperio mas riba mundu pa hasi nada kontra dje. Anto e nifikashon dje dies kachunan ku tabata riba su kabes i e otro un kachu ku a sali su dilanti, ta kual tres di nan a kai, esta e kachu ei tabata tin un wowo i un boka ku tabata gaba mashá. Esaki ta promé be den historia ku bo ta haña ku un pais tin dos dominio. E tin un dominio geopolítiko. plus un dominio eklesiástiko pa medio di e kachu chikitu aki. Ta p'esei e ta diferente. Anto e kachu chikitu aki ta representashon di loke awe nos ta yama Roma Papal. Roma Papal. Ok? Anto e su wowo, manera bo a menshoná ei, manera wowo di hende i un boka ku ta kaba menshoná, e kos ei ta simbolisá e kontinuashon dje poder romano mediante Iglesia Katóliko Romano. Ke men di e poder imperial romano haña un transformashon, manera bo bisa, di polítiko, pero el haña e parti awor, e parti religioso huntu kuné. Amen. Daniel shete versíkulo dos. Anto ta p'esei hopi be hopi hende vidente oyentenan ta yam'é tambe e promé iglesia kristian na mundu. Sinembargo, no ta bèrdat. Daniel shete 22 ta bisa ku, Dami bai 21 i 22 pa bo konfia. Mi a sigui wak i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan. Ke men, kon e por ta e promé iglesia kristian anto e mes ta hasi guera kontra e santunan? E santunan ta e promé iglesia kristian riba mundu E kier a entre kaba ku aña nan. sero unu pa aña shen. Exactamente. Semper, semper el a kore tras di nan pa eliminá nan. Amèn. P'esei. Pero loke ku pasa ku na aña tres 21 ku tres 25 años Domini, un un emperador Justiniano ta lanta pasobra el a bisa mester stòp di mata e kristiannan pasobra e tempu ei Roma a dividí den dos reinado. Anto e ora ei el a bringa den nòmber di e kristiannan, anto ora el a haña e poder el a stòp ku matamentu di e kristiannan. Anto esei a wòrdu yamá E Iglesia Romano Cristian. Exactamente. Na na aña 533, Justiniano a reconoce e supremacia eclesiastico di Papa como cabes di tur Iglesia y di tur e sacerdote, tanto na Oriente como na Occidente. Anto na aña 534, Justiniano a incorpora e reconocimiento legal di Papa ei den e codico di leynan imperial. E codico di e tabata yama Codico di Justiniano e buki number un, titulo un. Anto pa despues finalmente e dominio di e Papa, ken di Papa dje dominio di e reino ariano nai ta Justiniano pa medio di Belisario a yuda kaba ku e djes supuestamente djes kachunan ku e Roma ta tin e Kual tabata den e reinado romano, ku awe ta e paisnan Union Europeo. Sí. Pero Dios ta bisa algu no pa nos por komprondé bon ku el a sigui wak e kacho ei tabata hasi guera kontra e santunan i e tabata vense nan. Esaki ta loke pa bisa bo Melvin. Fe aña 538 te 1798 kual ta e era skur e ta tin dominio. Anto despues dje wak Daniel shete 22 ta bisa te ora Ku e ansiano di dianan a bin i huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan di Altísimo. Awor, ki dia esaki a kuminsá? E ansiano ta sinta. Revelashon, no, Daniel shete, nuebe ku dies. E ta bisa e korte den shelu a sinta. Kemendi esei a kuminsá sosodé na aña 18. 44. Sí, anto nos mester konsiderá e profesia mas largu di Beibel, ku ta Daniel ocho 14, ku ta hiba nos na na final dje profesia ei, na 1844, ora Kristu drenta e lugá santísimo. Amèn. Ke men di, nos ta komprondé ku akinan e ta relatá kompletamente e guera ku vensementu di e santunan, Pero despues ku ta para na 1798, anto mi ke bisa bo ta 45 aña despues e huisio di ansiano aki ta kuminsá den shelu. Ke men e santunan e ta bisa e dianan a bini e huisio a wòrdu duná na fabor di e santunan di Altísimo. E tempu a yega ku e santunan lo bai poderá di e reino. Miéntras huisio Ku nos ta papia di dje awor aki ta un huisio investigador ta tumando lugá den korte selestial ku a kuminsá for di 1844. Anto ta p'esei Revelashon 14, 6 i 7 ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i puebel. Esaki ta e multitut di awa ku ku e nashonnan ta nanse fo'i dje. Pero e evangelio tambe mester bai na tur. Anto e ta manda nan bai bèk e ora ei. El a bisa na bos altu, Teme Dios, dun'é gloria, Pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fonteinnan di awa. Huisio a kuminsá na shelu, manera nos ta mustra na 1844. Fo'i kiko? E bukinan. Exactamente. Exactamente. Nos mira ku durante e huisio investigador ei, e registro dje esnan ku un tempu a profesá lealtat na Kristu ta pa informá universo en general dikon algun ta wòrdu aseptá i otronan ta wòrdu rechasá i tambe pa vendiká, es desir pa ekskulpá i hustifiká Dios su huisio. Ya? Sí. Pasobra Dios ni mester ni un buki, pero pa pa angelnan por mira, pa hende por mira, eigenlijk Daniel shete dies ta bisa, I mi a mira e mortonan grandi i chikitu pará dilanti di e trono, i bukinan a wòrdu abrí, i un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida. I e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skribí den e bukinan, segun nan obranan. Ke mende aki nan Melvin i vidente oyentenan, ora Hesus a subi bai na shelu, el a bai mustra promé e e sakrifisio i ekspiashon, etsetera. Anto ora e profesia aki a kumpli, e huisio di dje pa humanidat entre e ku su Tata a kuminsá na 1844. Exactamente. Ke mende awor aki nan ta bezig 180 aña kaba. Sí, sí. Si Anto bo konta Noe a prediká 120 aña so. 120 aña. Ei bo ta mira ke e miserikòrdia di Dios a oumentá. E ta Amen. dunando nos mas oportunidat awor pa yega Ku serka e di tempu di Noe. Sí. Dus bo Sí. ta mira ku mortonan ta wòrdu husgá for di loke ta pará skibí den e bukinan. Awor si bo Tin tin konan ku mi no a skibi ki den manera Daniel kapítulo 9 versíkulo 11 bo ta mira ku un angel tabata nota e ta tin un astucho na su banda anto e ta skibi tur loke ku un hende por hasi. Den den en bèrdat e registronan e ta wòrdu enumerá di buki di bida ku nos ta resé hopi den den Beibel. Tin Malakias a papia dje buki di memoria. Amen. Malakias 3 dieseis. Sè. Anto tin un registro tambe di tur e pikánan ku ta wòrdu kometé dor di nos tur. Anto den e vision ku bo a menshoná aki, Revelashon 20 diesdos, einan e ta bolbe menshoná buki di bida ku ta registrá e bon obra dje santunan, pero un buki di morto tambe, e obranan malu dje esunnan ku no a repentí. Anto e ta papia por ultimo tambe e buki dje statutonan cual ta e Bijbel, segun e norma cada ser humano lo wordo huzga riba dje. Amen. Ke men dividente oyentenan tin un huisio investigativo di tur hende ku ya muri kaba pa yega tambe na nos ku ta na bida. Pa bo por komprendé bon kiko ta enserá pa bo biba un mihor bida ku ta posibel di loke Dios ta manda. Pasobra si e mortonan mes ta wòrdu husgá for di loke ta skibí den e korte ku a sinta i e bukinan a wòrdu abrí, miéntras e sistema geopolítiko-religioso mundial ta totalmente korupto manera nos a kumins'é, no? Meskos ku e tempu di Noe, Dios e Hues hustu lo dikta su sentensia. Despues di e huisio investigador, ora piká montoná na shelu, Dios ta tuma desishon. Ke mira ku e pueblo no ta bira di su maldat. Anto esei Revelashon 18, 5 i 4 ta bisa, Pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu, i Dios a kòrda su inikidatnan. P'esei e ta bisa, Mi a tende un otro bos di shelu ta bisa, Sali! Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí su plaganan. Ke men, Dios tin un huisio investigativo bezig kuné, miéntras e mundu geopolítika religioso ta asina korupto kompará mesun kos ku e dianan di Noe. Sí. Awor ata na yanga bo a menshoná tambe di, segun mi ta Revelacion 14, 6 ku 7. Sí. Ke men di, ke men di komo ku Kristu lo regresá ku gran poder pa buska esnan salbá, El a duna Juan e mensahe dje tres angelnan pa e ser humanonan pa ta prepará pa nan por risibié ora e bin. Amèn. Anto e angelnan ta representá esnan ku a risibí e bèrdat i a presentá tambe, lokual ku nos ta hasiendo tambe awor ku e evangelio na mundu. Na tur lenga, tribu, etcetera. Exactamente. Anto, pero einan mes, den e mesun keme, ora bo sigui capítulo 14 sigui bai abou, e ta bisa, e ta papia tambe cu tin un grupo cu no ta adora e bestia, un grupo cu tin pasenshi. Amen, cu ta warda e Warda e mandamentu. mandamentu, anto tin e fe di Jesus. Anto den Revelacion 12 capítulo 17 ta wordo yamá e resto dje desendientenan dje muhé cu ta warda e mandamentunan, anto tin e testimonio. Dicon mi a enfatisá e mandamentunan? Awor mi a bisa caba ke koe ta e norma den e huicio di Dios. Cu mester husga Usa. humanidad cune. Exactamente. Bon bo sa ke pafó. Bon bo sa. Anto den e huicio dje trono blanco Ora e registronan ei wòrdu abrí, ta komparashon ta wòrdu hesí dor di e lei, e buki di lei mes ta kiko nan a faya kuné. Amen. Dus, bo ta mira e ora ei dikon ta bai bin plaganan tambe riba mundu dor ku te mesun kos a sosodé den Genesis seis sinku, ora Señor a mira ku maldat di hende tabata asina grandi riba tera i tur intenshon di e pensamentu di su kurason Tabata continuamente maldad so. Awor un hende por puntra nos, Melvin, pero mi ta mira e mundo dje malo e manera bo san ta describié. Pero e mundo ta asina malo pasobra e no ke scucha na Dios mas. E ora ei Dios a bisa Noe, E fin di tur carni a bin mi dilanti, pasobra tera ta yen di violencia. Pa colma e anochi mi ta mira Nan a tira un marchoseu i mata inosentemente djabièrnè nochi drenta su kas. Tur nan a bisa, Komo ta bisa un hende sin ta matando hende yen violensia pa nan motibu? I mira, mi ta bai destruí nan tur huntu ku tera. Pero Noe sí haña grasia den bista di Dios. Pa ki motibu? Versíkulo 8 di Génesis 6 ta bisa, Noe a haña grasia den bista di Señor promé ku e hues hustu ehekutá su sentensia. Awe tambe Dios ke duna grasia na bo, vidente oyente. E ke duna grasia na ami ku Melvin ku Boysie tambe. Bo ta papiando di Génesis 6, spesialmente versíkulo 5, anto ke ke duna grasia na e tur. Pero Dios a, a, Hesus a atvertí nos tambe di enseñansanan falsu, antikristo, maestronan, ke men di pa tur esnan ku en bèrdat ku ta kere den e palabra rapto por tuma nota kiko a pasa na e diluvio ku hendenan no a wòrdu saká, Noe no a wòrdu saká for e mundu pa Dios destruí nada. No, nan a keda den mundu. Esei a pasa ku diluvio, el a pasa ku Sodoma i Gomora, el a pasa ku toren di Babel, anto el a pasa ku e dies plaganan na Egipto, anto el lo bai pasa e dies plaganan di Amen. Revelashon tambe ku hende ta wòrdu saká for di. Ta den e mundu aki nan tin ku keda pa pa Aleluya, pasa. danki Melvin. E hopi bon ku bo a splik'el pa evidente oyentenan komprondé, kedando den e mundu e úniko kos ku abo i ami mester ta ku permití Dios Amèn. seya nos. Amèn. Pasobra e ta bisa el ta bai duna un seyo. No wea e grasia dikon? Pasobra el a hasi tambe tur loke Dios a mand'é. Pasobra hopi be nos ta wak e grasia solamente si no wea haña grasia, pero no wea haña grasia pero el a hasi tambe tur loke Dios a mand'é, versikulo 22 di di Genesis 6. Dus, promé ku Dios hues hustu ehekutá un sentensia, su grasia salbador t'ei òf ta proveé, el a proveé un arka den tempu di Noé pa pa aseptá den tempu di Abraham, Abraham a intersedé pa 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 Sodoma ku Gomora, ha? Anto Abraham a bis'é asina, anto Señor a bisa, E klamor kontra Sodoma i Gomora di bèrdat ta grandi, i nan piká ta masha pisá mes. Atrobe bo ta mira ora piká bira dimas. Osea, den e kos aki anto esun di e toren di Babel tambe Dios a tene bon kuenta e konsepto ku e ser humano tin dje hustisia divino. Esei a hasi ku Abraham por a mira ku klaridat ku e desishon di destruí Sodoma no tabata unu arbitrario ku Dios a skohe dis pasobra e no gusta hendenan, sino basá riba e nesesidat dje korupshon i e perversidat ku E pueblo a bai aden. Eksaktamente. Anto aktualmente nos ta kasi yega na e mesun profundidat di maldat ei. Lukas 17, versíkulo 28 te ku 32. Sí, pasobra ta bisa despues di Noé lo ta mesun ou dianan di Lòt tambe. Exactamente. Anto tin un kos ku nos mester bisa vidente oyentenan. Kòrda bo nos ta predikando awor ku e mensahe di tres angel. Amen. Kuantu angel a bai serka Abraham pa e huisio di Lòt? Tres angel tambe. Tres angel. Dos a bai Sodoma pa destruí e ora ei E hòmbernan a sali for di einan i a bai Sodoma, miéntras ku Abraham tabata pará ainda dilanti di señor. Anto Abraham a yega serka dje i a bisa, Di bèrdat bo ta bai destruí e hustu ku e malbado? Suponé ku tin sinkuenta hende hustu den e suidat, di bèrdat lo bo destruí sin salba e lugá? Pa kousa di e sinkuentanan, ku esei keda leu di bo pa hasi. Asina Abraham ta bis'é komo Dios, Un kos asina, esta, mata e hustu huntu ku e malbado. Asina e ku e hustu i e malbado ta wòrdu tratá igual. Ku esaki keda leu di bo, abo ku ta hues di henter tera, di henter mundu, lo no hasi hustisia? Awe tardi Dios ta puntra. Exactamente. Eh? Exactamente. Bo sa loke ku Abraham a hasi? Abraham gewoon a apelá na e karakter hustu di Dios i e imparsialidat di dje, di Dios ke tin den su absoluto Ora hustisia e ke ta tin. husga. Exactamente. Anto e ta ta pa por rekonosé ku ta Dios so ta e hues di henter humanidat. Amen. Ate ate e tambe ta bis'é. Amen. Abo ku ta Dios di henter e tera. Exacto. Akinan nos ta bai den un un pausa un ratu i ora nos ta bek nos lo sigui dialogá riba e mundu geopolitiko religioso totalmente korupto influensiá pa e dragon. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Amen. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Pan p'e cambio, prome cu talar problema cu prension, colesterol y diabeticonan, nos cumindanan ta baha bo di peso, anto mantene bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Juni, Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho, seis ocho, sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Festa, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku bintitres, nobenta i shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, vidente oyentenan, nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal den e Programa titulá Mundu Geopolítiko Religioso Totalmente Korupto, Influensiá pa e Dragon. Nos ke bisa bo ku semper bai si bo tin un negoshi chikitu, bo por bèl e number seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos ku bo ke pa e pasa den e programa Diálogo Universal. Anto e tin un gastu chikitu, no ta muchu, pero bèl bo ta haña sa. Anto bo negoshi chikitu su su propaganda ta pasa den Diálogo Universal? Òf si bo ke un stek ku kuater òf sinku dje programanan aki riba un stek pa abo mes por analisá na kas huntu ku bo famia, bèl bisa ta kua dje programanan lo bo ke. I tambe tin un fee chikitu ku lo bo tende kiko e ta. Un ta mashá ta p'e programa por sigui padilanti. Di antemano masha danki. Ku bo sostené e programa. Nos a keda kaminda mundu òf Dios lo no hasi hustisia, un Dios, un hues hustu lo e destruí. E hustu huntu ku e malbado? Siendo Deuteronomio 1, versíkulo 17 ta bisa, No hasi distinshon di persona den husgamentu. Ke men, si Dios mes ta manda e huesnan na mundu pa no hasi distinshon den husgamentu, e ku ta Dios hues hustu, Melvin? E imposibel ku e por ta disidí riba e kos pasobra e ta gusta esaki, pasobra. Anto mi ta kere te sei Abraham a hink'é aden komo hues. Su preguntanan ku el a hasi. Anto en bèrdat nos ta mira tambe no ku Dios ta Dios semper nos mira e koi tambe na e diluvio tambe Dios semper ta duna bo un chèns di repentí. Promé e ta bisa bo dje kastigu, pero promé e esunnan di Sodoma tambe haña nan periodo di grasia. Tur tin un huesio investigativo ta tuma lugá promé, pasobra e dos e dos angelnan ku a bai ta un huisio investigativo, anto ku Lòt tambe huntu ku nan aden. Eksaktamente, Lòt a biba, unda Lòt a biba? Meimei di tur e malbadonan. Ke mende Lòt tabata e testigo pa tur esunnan ku ta biba einan. E tabata. E periodo di gracia Di e huicio investigativo. Exactamente. Exactamente. Entonces, Dios mes ta manda. Anto, prome, esei nos por rece tambe den segundo Pedro capítulo 2, versiculo 7 cu 8 ta papia di di Lot. Amen. Con e ta Casimente la contaminada. Exactamente. Dus Dios mes, cu ta Dios hues hustu, ta bisa no haci distincion di persona den huzgamentu, tende e chikitu y e grandi igual. Bo mira ki ta huicio investigativo esaki ta, ya? No tene miedu di hende pasobra huzgamentu ta di Dios. Finalmente, Dios a buta huesnan riba mundu pa tene mundu den balansa, ya? I e kaso ku ta muchu difísil pa boso, tres'é serka mi i lo mi tene esei. P'esei el a manda Hesus komo e mediador. Pasobra Abraham, awe bo ta tende pakto abrahamiko ku kiko. Pero Dios, Abraham, Dios di kuné, Bo ke papia, papia abo un stòf ku ta nada. Dios ta duna nos posibilidat di hasi e pregunta. Sí, sí, sí. Pero na final di historia el a manda su mediador. E ta laga bo sa ku e huisio ta di mi. Pasobra ta un Dios so tin. Amen. I un mediador tambe entre Dios i hende. Mi ke evidente oyentenan pa boso komprondé ku no laga ningun pastor, saserdote, niada ni ni atuardianga ta bo mediador. Ta un mediador tin entre Dios i hende, kende ta Jesucristo. E berdadero mediador, Hesus, ta e sumo saserdote tambe, di akuerdo ku Hebreo 8, 1 i 2. Laat mi resa promé Timotei 2, versíkulo 5, Pasobra ta un Dios so tin, i un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Cristo Hesus. E berdadero mediador Hesus ta e sumo saserdote tambe den e santuario selestial ku ta mediando pa e ser humano. Awor, e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Hebreo 8, 1 i 2. E ta bisa, Nos tin tal sumo saserdote, kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di magestat, na unda? Den shelunan. Un sirbidó di e santuario i den e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta, i no hende. Anto e ta abogado tambe, Melvin. E ta abogasiá pa nos, pasobra den den un korte bo tin derecho di un abogado. Amen. Amen. E ora nos mira lokual ku kaba resa di Hebreo 8 un, ke mende e ta bisa nos ku e saserdote, e saserdosio di Levítiko gewoon a wòrdu abolí, anto a bin na su lugá awor un saserdosio eterno di Kristu. Amen. Sintá na man, sintá na man drechi ei, di kual ta nifiká ku Dios a envestí Kristu ku outoridat i a rekonosé su derecho di huridikshon. Amen. Riba Tur hurisdiccion. Di mundo completo. Y di universo. Di universo. Es decir, Dios a reconoce, acepta y aproba Cristo su obra cu el a caba haci na tera, anto awor cu ta coloca e seyo di aprobacion di su obra intercesor, e mendi como mediador. Como mediador, como sacerdote. Como sacerdote, Anto como, abogado. Como abogado. Anto autoris'é tambe pa e desempeñá como mediador segun e òrdu di Melkisedek. Amèn. Hebreo shete dieshete. Amèn. Pa e bini bèk como e hues hustu bin trese e sentensia. Mi yunan chikí, mi ta skirbi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo, e hustu. Ata nos abogado aki. Abo tin'é komo bo abogado kaba? Ohalá hasi purá p'e por ta bo abogado tambe. Apesar ku bo no tin'é komo abogado, bo sa manera gobièrnu ta duna un abogado prodeo, e ta representando bo tòg. Den un sistema prodeo, wak e ta bisa, i e mes ta proposishon, versíkulo dos di Promé Juan dos, pa nos pikánan, i no pa nos so, esta nos ku asept'é komo Señor i Salbador, sino tambe esnan di henter mundu. Ta bon, ta bon ku bo en bèrdat ba sita e koi, pasobra e propisiashon ei komo propisiador, ke men di Kristu ta tur dos. Propiciacion, cu ta referi cu e ta expia, limpia y purifica nos, anto e ta propiciador tambe pasobra te mes a ofrenda su mes curpa como un sacrificio expiador. Amen, aleluya. Anto ora e ta bisa, e ta bay ehecuta un huicio, e tin un huicio cu lo e ehecuta. Anto ta pesey nos ta den huicio investigador awor aki, pasobra despues ta bin huisio ehekutivo. Anto na mundu ta mesun kos, Melvin. Ta imitashon di loke Dios a buta semper i semper e tin e balansa tambe. Sí, no lokual ku nos ta yama aki voorarrest, ke men di den voorarrest nan ta bai investigá en bèrdat ku bo ta tin, nan ta bai buska tur e prueba, tur e pruebanan, anto ora dilanti hues nan ta bin ku e pruebanan. Pa ehekutá e huisio. Amen. Dus, Jeremias 25, 31 ta bisa, Un klamor a yega te na e fin di mundu, pasobra Señor tin un kaso kontra e nashonnan. Ata nan aki, e e bestianan ku a sali ta rei i reinonan, nashonnan di mundu. Ya. E tin un klamor ku a yega te na fin di mundu, e tin kaso kontra tur e nashonnan. E ta drenta den huisio ku tur karni. Akinan e ta ku e totalidat meskos ku den tempu di Noe. Asina mes. Pa loke ta e malbadonan, el a entregá nan na spada. Señor ta deklará meskos ku el a ehekutá su huisio na Egipto kontra tur e diosnan falsu, di akuerdo ku Éksodo diesdos diesdos. I tambe 13, Pasobra lo mi pasa dor di e tera di Egipto e anochi ei. Anochi ta simbolisá e skuridat ku ku mundu lo drenta den dje di maldat tambe. I lo mi mata tur promé nasí den e tera di Egipto, tantu hende komo bestia. I kontra tur e diosnan falsu. Nos ta mira awendia mundu ta yen e dios falsu. Bo sa e e diosnan di Egipto na ke diosnan ta referí na e kantidat di animalnan ku nan tabata endiosá, ke men di konsiderá komo dios, i adorá nan tambe. Anto durante e e e e plaga di Egipto ya un par di nan aña nan nan la kaba. Pero awoki den esaki ta e primogenitonan di e animalnan ku ta wòrdu endiosá i nan tambe a mester a wòrdu matá. Amèn. Anto e ora bo ta mira ku versíkulo diestres e ta bolbe duna un speransa. E ta bisa, E sanger lo ta un señal, e sanger ekspiatorio di Jesucristo den e santuario selestial ta e señal na e kasnan kaminda boso ta biba. I ora mi mira e sanger, lo mi pasa boso voorbij. Ke men, vidente oyentenan, Dios ke pasa abo i ami nos tur voorbij, basta nos tin aseptashon dje sanger dje Lamchi ku a wòrdu matá, ku a wòrdu di sprengu den e santuario selestial ariba, i ningun plaga lo no bin riba boso pa destruí boso dia ku mi dal e tera. Melvin, bo sa kor mi ta lesa ku aki no? Mi di, Mi sa pakiko tin poko kristian ta bro preokupá, he, lei dominikal, lei kiko. Dios di, ora e plaganan aki ta bino, si bo tin e sanger, si bo tin mi Pasa seyo. ta pasa voorbij. Aleluya! Pasa e Vidente ta pasa oyentenan, bo voorbij bo baila. tin e fe ei ku Hesus a puntra dia ku e bini lo haña Tin e fe algu na na mundu? mundu. He? Pa destruí boso dia ku mi dal e tera. Ta Dios su grasia na persona i kasnan ku Dios lo pasa forbei. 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 Ta mesun kos lo pasa tambe esunnan ku tin e seyo di Dios tambe lo skapa di tur e plaganan ku lo bin kai tambe. Esei, esei e ta bisa. Salmo 90, 91, Salmo 91. Si. 10,000 ke banda, 10,000 ye banda, pero. Pero na bo niun lo Niun ta mishi. yega. Sin embargo, Dios tin mester di homber, i den di oyentenan skucha bon e pita aki. Dios, sin embargo, Dios mester di homber i muhernan pa para banda di e bèrdat. Ora e outoridatnan geopolítiko religioso korupto influensiá p'e dragon, trese nan sentensia riba mundu. Pasobra tin un sentensia ku nan ta planeando, e tresnan, e e dragon, e bestia i e profetanan E falsu. aliansa satániko. E aliansa dragóniko. E ta bisa den Revelashon 13, 15 te 18, I a wòrdu permití na dje pa e duna rosea na e imágen dje bestia. Ken ta duna e bestia e biaha rosea? United States of America, kende a nanse den Revelashon 13, 11 komo e lamchi, pero ta papia manera dragon. Anto si bo mira awor aki, Melvin, tin un pelea entre hiba Dies Mandamentu, skolnan bek, estadonan ke ke risibí e Dies Mandamentu. Pero kua Dies Mandamentu? E Dies Mandamentu ku katoliko a kambia den den Daniel shete 25. Sí, tin tin en bèrdat nos por a tende di Papa mes su boka tambe ku el a bisa ku e Beibel aktual ta antikuá. Anto ke mester un renovashon. E ideanan e kon ta sinta. Dus laga nos wak kon nan ta besi ele. Revelashon 13, 15 te ku 18 a wòrdu permití na dje pa duna e rosea na imágen dje bestia. Dikon? Pasobra Merka ta un pais ku mester defendé demokrasia, libertat. Pa e imágen dje bestia por papia tambe i hasi ku tur esnan ku ta adorá e imágen dje bestia ku no ador'é lo wòrdu matá. E ta hasi nan tur, chikit i grandi, riku i pober, un esklavo. Un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, kual ta trabou i pensamentu òf kerementunan, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka dje bestia, i nòmber di dje i number tambe di dje. Ata sabiduria aki. Laga esun ku tin komprendementu kalkulá number dje bestia, pasobra e ta number di un hende. Anto semper boisi ta buti akinan ku bo por mir'é ku nan ta yama nan mes vikarios ku ta supstituto òf sustitudor na lugá di e Yu di Dios. Anto e úniko ku Dios a laga na su lugá aki bou ta Spiritu Santu. E Parakletos, e Konsolador, e otro Konsolador. Pasobra A tur ver. dos, tur dos ta Konsolador, Pero Kristu nos ta tambe. bai serando mustrando bo mesun kos a sosodé den Babilonia bieu, ta bai sosodé den Babilonia moderno ku nos ta biba den. M'a mustra bo hoy un imágen, wak e imágen den Babilonia bieu. Daniel 3, 1 te 6. Rei Nabucodonosor a traha un imágen di oro, kual su altura tabata 70 kodo i su anchura 6 kodo. El a lant'é den e sabana di Dura, e provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabucodonosor a manda reuní tur satrapanan, ofisialnan, gobernadornan, konseheronan, tesoreronan, huesnan. Sigui lesa pa bo mes. Bai te na versíkulo 6. Anto ora nos ta bai bèk na Revelashon 16, 12 te ku 14. E bestia, no, e dragon, e bestia, ku e profeta falsu. E unidat diabóliko. Wak kon a sosodé den pasado aki? Anto tur e ofisialnan, gobernadornan, konseheronan, tesoreronan, huesnan, magistradonan, tur e gobernantenan di provinsia wòrdu reuní na dedikashon di e imágen ku e rei Nabukodonosor. Awe ta na dedikashon di hòmber den huki ya. E kacho chikí. E kacho chikitu ku ta yama Laudato Si, sosiegu. E kon nan ta yam'é? E desaroyonan sostenibel. Desaroyo sostenido. E Central Bank Digital. Tur Build Back Better. Hinká den un pakete entre e bestia, no, entre e dragon ku a duna e bestia su poder, mi ke nos un skibié. Esei ta Revelashon 13, versíkulo 2 i 4. Ku ta e dragon ta duna e bestia òf e nashonnan. Anto e bestia ei ta kacho chikí. Amèn. Ok? Anto tin e otro bestia. Anto e otro bestia, di dos bestia ku ta wòrdu konektá ku protestantismo, ta p'esei tambe nan ta konosé tambe komo e profeta falsu. Amèn. Esun ku lo traha e imágen pa e kacho chikitu. Ta p'esei tambe papia manera dragon. Eksaktamente. Osea, tambe ta influensiá pa dragon. Eksaktamente. Anto, nan ta forma tambe un boikòt ekonómiko tambe pa tur esnan ku no ke adorá, ku nan no por kumpra ni bende tampoko. Amèn. Esei ke men ku bo por, pero vidente oyente no tene miedu. Dios, den pasado, na Gosen, ora tur e plaganan tabata kai, na Gosen, ora henter tera bira sukú, Gosen so tatin lus. Bo ta mi kòrda na Repúblika di Santo Domingo. Nan tin propaganda ta basa paso nan kultura a floresé, anto nan ta bisa e kuminda ta sigurá. Dios tambe ta bisa nos pa medio di profeta Ellen White ku en berdat e problema mayor ku nos lo bai tin un no ta Ta e kuminda. Hamber. Ah. Ta e E fe ku nos tin aki kon ta para E ta mentalmente. Bisa e tormenta di mas grandi, e tormenta mental. Bo kuminda ta sigurá. Anto e di bo kuminda ta sigurá. Bo kuminda ta sigurá. Aleluya. Anto ora ei, versíkulo 6 di Daniel 3 ta bisa esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá mesora den fòrnu di kandela kayente kayente. Pero awe e ta bisa den Revelashon 13, 16 ku lo por wòrdu matá tambe si bo no tuma e marka di bestia. Ke men rumannan, vidente oyentenan, tur kos ta un ripitishon bèk di loke nos a kuminsá mustrando bo e imperionan for di Babilonia bieu ku ta leon, Medo Persia ku simbolisá e ber, Gresia ku simbolisá e leopardo i e bestia spantoso Roma ku ta bini abou den pianan ku ta keda ku influensia. Pero na mi lesa esaki pa nos sera awe tardi. Promé ku bo ta bon pa nos komentá, so ora pa lesa Judas, Judas ta un kapítulo 7, versíkulo 14 i 15, i nan e ta papia di Enoch. Amèn. E di shete generashon despues di Adam. Fecha nan e ta promé ku el a premirá e segundo binida di Kristu Hesus. Aleluya. Anto fervientemente e ta amonestá e pekadónan ku tabata rondó di dje teribel kondenashonnan ku tabata spera e impionan. Men di fe di shete generashon. Ya Enoch mira su segundo binida. Anto awe e desaroyo sostenibel, CBDC, mientras Dios ta teniendo e bientunan. Teniendo nan pa nan no kaba, pa e por seya su sirbidornan ku nan no por ehersé e huisio, pasobra Dios tin un huisio prepará kontri nan. Amèn. Ya? Anto e ora ei, Revelashon diesinku un ta bisa bo esei, i tambe dieseis unu i dieshete unu ku sinku. Nos ta bai serando. Mi a mira un otro señal den shelu grandi i maraviyoso, e shete angelnan ku tabata tin e shete último plaganan, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios ta keda kumplí. Pero Dios a primintí nos ku asept'é ku lo e pasa nos forbei. E plaganan lo no mishi ku nos, ke men no tene miedu, vidente oyentenan. Anto ta esei Juan ta mustra nos tambe, no? Amen. E victoria. E victoria. I mi a tende un bos duru for di tempel ta bisa e shete angelnan, Bai awo i basha e shete kòmchinan di furia di Dios riba tera. Nos ta mira ku tin kosnan ta bin. I e otro, e angel, un di e shete angelnan a bisa Juan asina aki ku tabata tin e shete kòmchinan, a bin papia ku ku mi, ku Juan, bisando, Bin akinan, lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan, esun ku ta dirigí e nashonnan, na di kende reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira fuma burachi di e bia di su inmoralidat. I el a hiba mi, mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmbernan di blasfemia. Teme un koki, e tabatin shete kabes, dies kachu, ate atrobe aki, Melvin. Fe den trempan, fe den trempan ba papia di e di seis plaga, mi sa ku ta relashoná ku ke. Amen. Akinan, kapítulo diesshete versíkulo un ta relashoná ku e di seis plaga ei, durante kual e podernan di henter e tera lo pone nan mes den órden di bataya. Esaki ta e sentensia kontra e ramera e ta papia di dje. Amen. Pasobra nan bataya ta kontra e Dios Todopoderoso. Anto na diesshete bo ta mira ku su nòmber ta Babilonia. Ke men un Babilonia moderno mes un kos ku e huisio ku a bini pa e Babilonia di pasado. Ojalá vidente oyentenan nos hasi nos bèst awe tardi pa dediká i splika bo e kokinan pida pida segun Skritura. Ojalá ku boso tambe ta komprondé i hala n'e banda dje sanger dje lamchi. Por e plaganan ki ta bini, bo ta sigur ku nan lo no mishi ku bo i bo pan i bo awa ta sigur. Anto e tormenta mental lo no efektá bo pasobra bo tin e, komo yama e Spiritu Santu? E Parakletos. Kende lo na bo e pas. Lo konsolá bo. Lo konsolá bo. Ku bon Dios bendishoná bo. Nos ta sera ku un orashon. Nos ke pa bo kompañá nos, Tata Santu. Danki un bia mas ku awe tardi nos por a trese e programa aki asina habrí i ku bo a usa tantu ami, Melvin, i tambe ruman Edmond Boise di un manera spesial. Permití ku tur esnan ku mira e programa aki por komprondé, konvensé nan pa medio di bo Spiritu Santu di e bèrdatnan aki, pa nan tambe por prepará, sabiendo ku e huisio ku bo ta bai hasi na e nashonnan, E plaganan ku ta bai bini, si nan tin e lamchi su sanger na nan porta, na nan kas, na nan mente, na nan kurason, abo lo pasa nan forbei i e plaganan lo no mishi ku nos ningun. Danki pa bo promesanan tan bunita duná na humanidat. Danki pa bo grasia tan abundante ku bo a duna for di no wei i ku bo ta dispuesto pa duna tambe nos den e ultimo, meskos ku bo a duna Lot pa sak'é pafó. P'esei bo ta bisa nos, Sali! Sali, mi pueblo, pa bo no tuma parti kuné. Ojalá ku esei sosodé ku kada un di nos por ora bo manifestá den nubenan di shelu, manera e di shete. Despues di Adam, Enok a mira bo binida, nos tambe por hisa kara bisa, Gloria na Dios pa bini pa salba nos. Esaki ta nos petishon, nos oracion, hunto cu pordon di nos faltanan, den e dushi i precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Un feliz atardi. Nos lo tin un par di dianan di pausa, pasobra tin un programa ta bay bini. Lo nos no no tin programa e dianan aki. Pero lo bai a sa ki dia. Chao. Bendicion. Dialogo Universal ta un intercambio di. palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Juni, special? No, no, no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Festa! Online printing and more. A vier, A drie, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra! Online printing and more. Yama nos òf app nos sinku bintitres, noventa i shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.